sitame isi a-post update do. Halabangso ke-update along neli Rangsina Tokbi Sirvomu, mate non nanglitum kelangbom labang ke Sirvomu Vlogs. Lasi neli haladak kejongpon ateng ke lapu henlo. Neli vlogs keselam dopik lapen editing an tang-etlo pulo bonsitame neli akaprek a-video do-an ke neli non laso dak ke neli ajat sitame neli update ik-e mate upload ik-e. Athema neli kopi kematha pensi neli upload po akaprek a-video. Lasi neli halahai video an abang ke neli side bikoklo, non abang ke ilitum angjir kadokave ta chinilo, non apor ke kechethan-oji apor ta kalilo. Ilitum angjir karlitang Sumila Ronghangpi, alangliphan lapuson lo, monit ateng kalidet si alangliphan pinchonglo. Alangliphan ke jontu janawar mate marat mareng pu asonsi alangliphan pinchongsi chenek holo dolo. Lapen alanglitum aning kangsam an sitame alangliphansi alangli kosonlo kechepame-i lapusonlo. Lasi alangliphan ningkan phli angbong koson tong alangliphan kechenek kehelo lone ilitum thekdunde pin. Labang ilitum munthi dam un-e pin alam. Lasi non abang ke ilitum ke halabang ke alanglitum klemdetlo. Lasi ilitum non alangliphan klemdetlo. Sitame ilitum kopilo lapu dodunjoi puma. Lasi ilitum kadokave Karbi Anglong eplang lapen akaprek alongri along pen sitame kechesongdun angthek nangchepaklangdun bomlo. Lake Indonesia pen pusitame dolo, Italy pen taho konanani akaprek kaprek adim anta chethang pluplo. Ilitum alongsi dolo, alanglitum sitame narjapdun thiplo. Lasi neli parnisi puthudet nangnaklo, ye neli Facebook along sitame parnisi sitame update. Neli kechesong abang kangton ingtonte pu angthek chepaklang nang pu ajoine neli inutvet tame ani arnivang tame neli Diphu Semson Sing Ingti Park along neli milur nangchekaiverji pu neli haladak ke-update do. Lasi lason atengsi neli chengbom chengbom vangbomlo lapen neli son kematha atum dopik, neli non chelang-etlo. Lasi ilitum akorte ingjir atum sitame arnivang tame vang. Lasi nanglitum theklongji lahenlo. Lapen hapu anta dopiklang milur kekai. Lasi neli kematha ke laso alam kematha abang lapu henlo. Anuttin atum, asongtin atum ke arnivang laso aputhak ke asai dengver thekthedet tahai. Thek ke thekpo sitame dengver thekthedet tahai. Lasi neli inut jongjung pen mathasi neli labangso asai dengji, neli arnivang tame apor chepisi neli labangso Semson Sing Ingti a-park along neli milur nangchekaiverji pu neli update do. Lasi laso ke-update along pen anuttin ta neli son kematha atum akorte ingjir atum ladak arnivang ta vangsi ladak milur nangchekaibom. Lasi neli inutvet kekai amilur kali lake. Lake ning kipungtang, ilitum angjir aphan justice palongvek nang pu aning kipungtang atumsi ladak vangsi milur nangchekai, neli arnivang ta vanglo lapen alanglitum sitame arnivang ta vang. Lasi alanglitum aphan ta chorolo, labangso kechesong amidi abang ke ilitum paham nangne pu ajoinesi nelitum arnivang sitame ladak milur nangchekaibomlo. Lasi nanglitum sitame vang-iknon, ladak nangbar-iknon, non apor le nangbar bite ilitum ke, ilitum akhei ke khei so pinakpo ilitum ke chilutbompo. Lasi nanglitum nang contact ik ta nangnelo, ajat ta nangnelo, nanglitum porphai throk lote ladak Semson Sing Ingti Park along nanglitum vang-iknon, ladak nanglitum nangchetongvekpo. Lasi nanglitum sitame milur nangkekai an abang ke arni kangsam apor, alom soso apor, minute 10 bak anta chok ladak milur nangkekaiji aphan. Lasi labang ilitum solangdo arat aphan, alongri tin atum aphan sitame paklang nang. Ladak ilitum kechesong amidi abang ke hamhelang pu ilitum paklangpon nang. Lasi nelitum pini sitame ladak kaipon-iklo lapen along kaprek kaprek Govt College along sitame ning kipung arat atum haladak ta dolo, milur kaiponbomlo. Lasi nanglitum sitame vang-iknon, ladak arnivang tame nelitum dopo, porphai throk lote nelitum ladaksi dolo. Lasi nanglitum sitame nangbar-iknon, non apor kechesong amidi abang ilitum paham nangne. Lahenlo. Lasi neli kechesong abang ingtonte pu aseme kedeng pensi neli laso a-live video abang lapu-ansi ington-ikkokpo, kardom. Son ri ko.